tengah hamparan bukit hijau dan udara segar yang menusuk hidung, tersembunyi sebuah desa kecil yang ternama Dolok Sanggul. Di sanalah Rovinda dilahirkan, dibesarkan, dan belajar mencintai kehidupan dalam bentuk yang paling sederhana. Dolok Sanggul bukanlah tempat ramai dengan hiruk-pikuk kota. Tapi bagi Rovinda, setiap jengkal tanahnya menyimpan kenangan yang melekat kuat di hati. Disinilah ia belajar berjalan di pematang sawah. Disinilah ia pertama kali melihat matahari terbit sambil menggenggam tangan ayahnya. Dan disinilah ia merasa paling hidup. Setiap pagi saat kabut masih menggantung di atas sawah, Rovinda akan bangun lebih awal dari teman-temannya. Ia mengenakan caping yang sedikit kebesaran, membawa cangkul kecil, dan ikut berjalan ke sawah bersama ayah dan ibunya. Suara gemericik air dari irigasi, bau lumpur yang hangat, dan nyanyian burung menjadi orkestra yang menyambut mereka. Ayo, Finn. Kalau mau kuat harus kenal tanah, kata ayahnya sambil tersenyum. Tangannya menggenggam bajak kayu yang ditarik kerbau tua kesayangan mereka. Rovinda akan berdiri di atas lumpur, tertawa kecil saat kakinya terbenam dan membantu mengarahkan kerbau. Di saat seperti itu, ia merasa menjadi bagian dari alam. Tangannya kotor, bajunya basah, tapi hatinya penuh. Waktu istirahat, ibunya selalu membawa bekal yang istimewa. Nasi hangat yang masih mengepul, sambal teri, daun singkong tumbuk, dan ikan mas arsik yang dimasak sejak subuh. Mereka akan duduk beralaskan tikar di bawah pohon rindang dekat sawah, makan sambil bercanda, sesekali diselingi nyanyian kecil dari ibu. Tak ada restoran bintang 5 yang bisa mengalahkan nikmat makan di sawah seperti ini, kata Rovinda sambil menyuap sambal ke mulutnya, mata berbinar. Dan benar, setiap suapan bukan hanya mengenyangkan perut, tapi juga menghangatkan hati. Di Dolok Sanggul, makanan bukan hanya tentang rasa, tapi tentang kebersamaan. Sore hari, mereka akan pulang dengan tubuh lelah, tapi hati ringan. Rovinda akan memandangi langit jingga yang menyentuh ujung bukit, dan ia tahu tak ada tempat lain di dunia yang bisa menggantikan desanya. Kini, Rovinda memang telah merantau. Ia tinggal jauh, di kota besar yang penuh gedung tinggi dan lampu-lampu menyilaukan. Tapi di setiap lelap tidurnya, ia masih bisa mencium aroma tanah Dolok Sanggul, mendengar suara ayahnya memanggil kerbau, dan merasakan genggaman hangat ibunya saat mereka duduk makan bersama di tengah sawah. Di sebuah desa kecil yang dikelilingi sawah dan pepohonan rindang, bisiknya sendiri, lahirlah seorang bukan hanya untuk bernama Rovinda, tapi untuk membajak sawah lagi bersama ayah dan ibu. Cerdas dan penuh semangat. Karena bagi Rovinda, orang tuanya, Pak Leman dan Bu Wati, bukan sekadar petani sederhana yang selalu mendorong anak semata wayangnya untuk bermimpi setinggi langit. Ayo nak, merantaulah. Jangan takut jauh, asal kamu bahagia. Pesan Bu Wati saat Rovinda berpamitan pergi ke Ukraina untuk melanjutkan studi teknik sipil. Hari pertama di Ukraina, Rovinda terpana oleh salju yang turun seperti kapas putih dari langit. Tapi keindahan itu tak mampu mengusir rasa sepi yang mulai mengendap. Bahasa asing yang tak familiar, makanan yang asing di lidah, dan dingin yang menusuk hingga ke tulang membuat Rovinda makin sadar. Rumah itu bukan tempat. Rumah adalah wajah orang tua yang selalu menunggu di beranda. Setiap malam, Rovinda duduk di dekat jendela, memeluk selimut sambil memandangi foto kedua orang tuanya yang tersimpan di dompet. Ia mengingat suara ibu yang memanggil dari dapur, aroma kopi dari tangan ayah, dan suara ayam berkokok yang menandai pagi di desanya. Bu, Rovinda kangen, bisiknya pelan, seolah angin musim dingin bisa menyampaikannya ke Indonesia. Ia mencoba menyibukkan diri. Kuliah, bekerja paruh waktu, hingga bergabung dengan komunitas mahasiswa. Tapi rindu itu tak pernah pergi. Setiap ia melihat seorang ibu menggandeng anaknya di jalan, atau sepasang orang tua yang tertawa bersama di taman kota, hatinya kembali ke rumah, ke desa kecil yang hangat, ke pelukan ibu dan ayah. Satu malam, Rovinda menulis surat. Pak, Bu, maaf kalau Rovin belum bisa pulang. Tapi Rovin sedang berjuang, agar suatu hari bisa membangun rumah besar untuk kalian. Rumah yang hangat, tempat kita bisa duduk di sore hari sambil minum teh dan bercerita tentang masa lalu. Surat itu tak pernah ia kirim. Ia simpan sebagai janji untuk pulang. Rovinda percaya, sejauh apapun ia pergi, akar rindunya tetap tumbuh di tanah desa. Dan suatu hari, saat waktu mengizinkan, ia akan kembali dengan senyum bangga dan membawa semua cerita tentang negeri jauh, tempat ia pernah belajar, menangis, dan bertahan.